apa aja yang aku makan dalam sehari edisi weekend. Paginya aku beli es cendol duren, ini harganya 13.000 aja dan porsinya banyak pol. Nilai dari aku 8/10. Lanjut, aku beli lontong sayur, ini aku beli di nasi uduk Bojonegoro di daerah Grandville. Untuk satu porsinya yang aku request ini ada telur dadar, tempe, sama kentang. Untuk harganya itu 17.000. Overall dari aku 8/10. Next sorenya aku beli kentang cimol sama otak-otak gitu. Ini jualannya di dekat Alfamart cabang Perjuangan Kebonjeruk. Untuk rasa kentangnya tuh enak pol. Terakhir aku makan di Casa Pasta. Ini pasta termurah di daerah Jakarta Barat dan rasanya lumayan enak. Overall nilai aku 7,5/10. Sekian makan hari ini, bye bye.